Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rosalinda Nila Islamia Fasya, NBI 131/2013. Di sini saya akan mempresentasikan eh, evaluasi akhir semester perancangan 2 dengan judul Peran Artificial Intelligence pada Perencanaan Bangunan Komersial Tahan Gempa. Lanjut. Indonesia merupakan salah satu negara yang rawan akan terjadinya gempa. Hal ini berkaitan dengan wilayah Indonesia yang terletak di antara lempeng Australia, lempeng Eurasia, dan lempeng Pasifik. Selain itu, juga Indonesia termasuk dalam cincin Pasifik yang tidak lain bukan gunung berapi di dunia. Hal ini kemudian seringnya bumi maupun dapat memicu kerugian banyak pihak, banyak bangunan dengan demi untuk meminimalisir dan kerugian terjadi, perlunya perencanaan struktur bangunan yang sesuai dengan standar keamanan gempa bumi yang telah diperhitungkan secara analisis, baik kombinasi beban, penggunaan material, dan penempatan massa strukturnya. Implementasi dan sasaran. MC Scarty pada tahun 1956 yang menciptakan konsep artificial intelligence ini. McCarthy mendefinisikan bahwa artificial intelligence penggunaan otak manusia sebagai model logis untuk mesin. Tidak seperti model komputer sebelumnya yang dibangun dengan sejumlah variabel dan aturan. Kecerdasan buatan memungkinkan komputer menghasilkan parameter informasi perantara, baik yang dikumpulkan dari data atau dikirimkan oleh pengguna. Konsep yang diciptakan oleh yang disebabkan oleh artificial intelligence sendiri. Kemandirian parsial mesin untuk menciptakan pahamnya sendiri suatu masalah dan kemampuan untuk mencerna serangkaian contoh yang cukup kompleks, membalikkan premis parametrik yang hanya mengikuti parameter yang telah ditentukan oleh pengguna. Karena pengguna tidak secara eksplisit menyatakan semua aturan dan parameter, penggunaan kecerdasan buatan dapat secara tak terduga mendeteksi fenomena yang mendasarinya dan bahkan mencoba menirunya. Kesimpulan, sistem pakar perencanaan bangunan tahan gempa menghasilkan yang sesuai dengan teori yang ada, memperoleh keakuratan sistem sebesar 100% berdasarkan 45 data model yang diuji, yang menunjukkan bahwa sistem pakar ini berfungsi dengan baik, sesuai dengan konsultasi pakar sehingga penggunaan artificial intelligence dapat diterapkan. Terima kasih, sekian dari presentasi saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.